Hoy te voy a enseñar cómo hago este preparado para la ropa blanca. 500 gramos de detergente en polvo, 100 gramos de percarbonato, 50 gramos de escamas de jabón, 100 gramos de blanco nuclear y 100 gramos de perlas perfumadoras. Mezclamos bien todo y aquí tenemos un súper preparado para lavar la ropa blanca. Yo le pongo un poquito de la Arielita y directamente al tambor, y cuando sale la ropa la deja blanca, sin manchas, y huele que es una auténtica maravilla. Lo tenéis que probar.